J'étais avec James qu'on a appris vraiment la mort terriblement triste de Willems Edouard. Et voilà, je voulais faire ce soir avec James une grande pensée pour ce poète qui c'est un ami de James et de beaucoup de gens. Moi, je ne le connaissais pas, bien sûr, mais après, j'ai découvert sa poésie que j'ai trouvée très belle. Et puis, voilà, il y a des... Que ce soit juste un homme comme ça, tout seul, ou que ce soit plein de gens comme à Nice ou comme partout qui sont abattus par des fous, par des gens pour qui la vie humaine ne compte pas, n'a pas de valeur, n'a pas de poids. Voilà, on peut être parfois à la merci de fous comme ça. Et je trouve que par... On doit célébrer la mémoire des gens tout le temps, et le penser à eux, leur envoyer de l'amour et aussi choisir très très fortement, puissamment les forces de la vie, celles qui sèment la vie, les forces de la créativité, les forces comme la terre, comme l'agriculture, comme tout ce qui est fertile, tout ce qui pousse, tout ce qui donne des choses, tout ce qui est de l'ordre du partage, de la générosité, de la bienveillance. Toutes ces valeurs qui deviennent encore plus importantes qu'avant. Voilà, ça pousse à faire des choix radicaux dans la vie. Parce que la vie gagne toujours à la fin. La vie est toujours plus forte et plus belle et plus surprenante. Et je veux dire un mot de... En cet après-midi de soleil nègre, mon cœur arrête de zapper. Il y a échouage. Deux cœurs s'archipèlent dans un paradis d'occasion. Puis le premier poème de son recueil qui s'appelle « Plaie intérimaire » que j'aime beaucoup. Je t'ai croisé dans une chanson. Le refrain murmurait ton prénom, telle une averse dans mon cœur. Te voici, belle, comme une assemblée de soleil défilant. Les cheveux d'ébène éblouis, te voici déroulant un sourire de source enchantée. Transi d'admiration, me voici rimeur de sueur orfèvre. Tu es là, la beauté en plénière à ton visage. Volcan, dont l'âme éprouve l'embrasement, oh, est-il Dieu qui ne faille quand tu passes? Et conteur enthousiaste pour dire ta beauté aux enfants de ma ville. Willems Edouard. James. On ne sait pas vers quel trou on va, mais on va sûrement vers un trou. Le pays va vers un trou. Après s'être longtemps heurté contre le mur, c'est l'option trou maintenant. L'option trou, l'option de trop, au sens propre comme au sens du visage défiguré. Le pays va, s'en va,
se dépaysent vers un trou. Peut-être qu'on y est jusqu'au fond, planté plus bas que terre, encore plus bas, depuis longtemps. Trou est ma bouche pour dire le monde, trou est ma bouche pour dire la mort à chaque fois que meurt l'ami paisible, l'éditeur discret, le poète sage, aux plaies intérimaires, Willems, Edouard. La perte me laisse sans voix. Ta mort par balle trouve ma blessure incurable chaque seconde, comme ce fut le cas avec Jacques Roche, comme ce fut le cas avec François Latour, comme ce fut le cas avec tant d'autres. Ils sont tellement nombreux, nos morts par balle, que chaque respiration résiduelle, chaque souffle devient coupable de la grande infraction de vivre, de respirer, de rire, de baiser. Chaque présence devient invitation aux douilles, à l'expression de haine déchargée à coups de gâchette et à coups sûrs. Nous ne voulons pas de cette mort. Nous ne voulons pas de ces oiseaux de malheur qui fouettent le souffle d'un seul coup d'aile absurde et fracassant, fracassant, fracassant. Nous saignons bas, volons bas dans notre trou comme des étoiles déchirées par des bouchers à gages. C'est eux qui font la loi, téléguident nos gestes, commandent nos peurs, nos cris, nos silences. Que reste-t-il maintenant? Que reste-t-il? Quel avenir pour nous après le trou? Maintenant que nous sommes cadavres, quel avenir pour nous après le trou? Perte de trop ton sang versé. Willems Edouard, Willems Edouard, Willems Edouard. Homme de mots, ta mort nous laisse analphabète. Ton assassinat est trop, comme ce fut le cas, ridiculement, absurdement, avec tant d'autres.